Norman Chisale, one of the best intelligence military officer kumayi kuno, anali bodyguard wa Muluzi, Bingu komanso Peter. Kama jekete sadzwa ntchito ya usilikali, akutenga nyawu kudambwe kuti zizikhapa anthu musewu. That is not security. Akuluakulu, maboma ambiri akamagwa timaonera zikwanje. Charles Taylor ku Liberia amatuma anyamata zikwanje pofuna kuteteza mpando wa president, analuza. Central African Republic, Rwanda, DRC tazionapo zikuchitika. Dzulo lomweri Commissioner Axi Mwanga anatumiza polisi ku Lilongwe kukateteza anyamata zikwanje. Chimene chachitika chakuti ife timagwira ntchito kusonga. Tangodabwa anthu akubwera zikwanje. Anthu aja ndimene amabwera ifeyo mpana tasiya somba zathu nkamba kuthawa kuyola business yathu. Inu apolisi akunyadawa akugwisa ntchito ndalama zathu. Malo motiteteza akuteteza zigawenga za zikwanje. 2 Mene tikudabwa chakuti munthu akutendera yekha akangomona kuti muoti kumuka akutenga zikwanje zawo akwatema kumala ndasoma foni ndalama kumene. Ndililo ndazikita kuziona mama apa community apa pataso mine matrena mpira nizoa ground nitukipa community ndona gari moto yantundu wa black uyopanda number la plate mwasika anthu 6 amenya munthu osalakwa paka mutema munthu mosema. Nyamata amene akupita dzulo kwa Ford headquarters waula momveka bwino, anatumidwa ndi kamajekete police commissioner Axi Mwanga komanso kazeni wachakwera Magdafre Bango. Ndi anthu ake omwewa amene atenga gawo pa imfa ya Chilima. Ndege itanyamuka ku Lilongwe anayipanga folo mpaka kuigwetsa. Leronso agwidwa kupanga folo galimoto ya Chisale. Anabadwira ku Yudeya mu nthawi yakuti boma la tsiku limenelo linali boma loyipa la Katangale. 17 May 1983 MCP inagwisa ntchito polisi pa chiwembu cha kumwanza. Senior Superintendent Victor Maundi anayika road block kuzomba. Anamanga Dick Matenje, Aaron Gadama komanso Twibe Sangala. Tadzakhala amati General Superintendent chifukwa chakuti Malemu Chapola adamwalira mwadzidzidzi. Ndi apolisi omwewa kudzera kwa Southern Regional Commissioner Andrew Makina anapereka uthenga pa MPC, uthenga wabodza ona kuti nduna zimenezi zasowa. Pa 10 Juni atamwalira Chilima tinamva mauthenga ambiri abodza. Mkulu wa nkhondo Valentino Phiri anatuza kuti ndege ya Chilima munali mafuta oyenda 2 hours. Andikuchoka kuno ku Lilongwe kupita ku Mzuzu, ndege imeneyi imatenga pakati pa 45 minutes ngati mphepo ili bwino, kapena ngati kunja kuli bwino, kapena 1 hour maximum. Zikomo kwambiri. Koma ndege itasowa 10 koloko chakwera anamuza general ameneyu ampase report after 4 hours. Makomanda wa MDF anadzandiuza zimene zachitika ndipo nauza kuti yamba mponi monga mmachitira ino ndiye munipatse ripoti la nkhani imeneyi pakuta maola 9. Ripoti limenelo anabwera kudzandipatsa nthawi ya filika loko. Akuluakulu, zimenezi ndizodabwisa. Mafuta a 2 hours. Ripoti yakusowa kwa ndege ipite kwa president 4 hours. Can you see what I saw? Achilima ananyamuka ku Lilongwe 9 koloko mmawa. Pofika 11 koloko mafuta anatha. Chimene akanachita president mu nthawi imeneyi kutumiza asilikali 11 koloko ayambe osaka ndege. Koma chakwera anadikira mpaka 11 koloko ya usiku. History is the best teacher. Nduna folo kumwanza zinaphedwa nda polisi.
Inspector Leston Kaumba anapha Gadama. Sub Inspector Richard Chakuya anapha Chiwanga. Inspector Leonard Bagaja anapha Sangala. 1994 kamuzanacho kamboma Commission of Inquiry inakhazikitsidwa ndipo zobisika zonse zinaululika. Mwachisanzo, mmodzi wa polisi amene anatenga gawo Inspector Leonard Bagaja anauza Commission of Inquiry kunena kuti nduna zimenezi anazipha ndi mahamala, akuti yeyu anaona Gadama atagwira korona nkumapemphera atembo mukundipheranji. Assistant Commissioner Mulaviwa anali nawo kuthambani anauza inquiry kunena kuti anthu amenewa anaphedwa 12 koloko ya usiku. Mitembo inaponyedwa galimoto ndi cholinga anamizire ngozi. Mkulu wa Reserve Bank pa nthawi imeneyo John Tembo anapereka mphoto kwa polisi amenewa. Cheke cha 4,000 kwacha chinaperekedwa kwa Inspector Leston Kaumba. Anzake onse anapasidwa 1,000. Akuluakulu maliro a nduna zimenezi anamvetsa chisoni. Boma sinagule bokosi. Akuluakulu sanafika umaliro. Kunalibe flag ya dziko ngakhale umalirawo anali nduna. Nkhata zinalesedwa kuyikidwa pa nthumbira. Agadama anali katolika koma anapita ngati munthu osapemphera. Ansembe analesedwa kuyendesa mwambo wa maliro. Tikukumbukira pa 10 Juni kamajekete anayesa polisi kupita chikangawa. Saulos Chilima anagona ntchire 24 hours. Cholinga chawo Kongresi amafuna thupi lake lidyedwe ndi afisi kuti akatolika asakhale ndi mwayi wolira maliro. Mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10 ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5.